Insung Maicham, November tarik 10. Thupi: Pathian nasepna thilpiak panina. Changtel: Romte bung 12 chang 8. Mi til hat ding chun mi til zel mai hen la, lawi upa pang ding chun le taima tak in sêm hen la, zangaina tâklang ding chun le thanuam tak in tâklang mai hen. Gingtu hinkhua ah hin hatlo chângte, haksat ni leh buai nite i nei sek a, tiltu leh fuitu i mamaw sek ahi. Tiltu chun mi sualna leh diklonate a hiatsak a, lampi dik ah a puilut ding ahi. Suklungngai lam sâng in tundin leh chawikan chu a tuppi pen ahi ding ahi. Tiltu minpu ngal, midang lungthim sunatu leh a natna leh buaina ding uh belaptu bep hi khâk ding a lau um tak zet ahi. Thilpiak hi Pathian nasepna poimaw ma ma ahi. A piakna lungthim ahileh chu Lalpa kipâkna tâk hi zel ta hen. A hung kile kit ding lam ngaituana ziak leh minthanna leh chawihoina hawlna ziak ah piak le um thei ahi. Midang kâpna lemchâng ah mat leh le a um thei a, zia chun Pathian lopina a puangzak lo bep hilo in, a dongtu â dingin le kipâkna sâng ah haksatna nasa zaw a tun thei hi. Lal Jesu jal in phal tak in i pe mai ding uh ahi. Pathian nasepna ding ah thilpiak poimaw dang khat chu vaihawmna hi ahi. Taima tak ah vaihawm ding i hina chung ah dik leh fel tak in vaihawm ding uh ahi. Doisak bik neite a lem pua, lau bik leh doisak bik neite hi Jesu vaihawm dan tawh a kimil lo ahi. Kochuam sung bep ah hilo in, vaihawmna mun zosia ah fel tak leh dik tak in vaihawm ding ahi. Pathian in mi gilote ei hepi a, kipâk tak ah ei pom kit gual ah hin, eima'n le midang hepina lungthim tawh Pathian na i sep ding uh ahi. A fel ziak uh hepi ahiloleh hepi lo ding ahi pua, a sual ziak uh hepi ahiloleh hepi lo ding le ahi puai. Lal Jesu'n i hina gual gual ah ei hepi gual ah hin, Pathian lopina dingin hepitu chun kipâk tak in i hepi zawk ding uh ahi.